Góðan daginn! Hei! Í dag er Valentines dagur. Það sem eru við rauðu. En, já, mér langaði svolítið að taka smá Valentines vlogg. En ég svolítið föst heima í dag, sem ógeðslega pirrandi út og ég hefði þurft að stússast. Af því ég hélt að við myndum vera búin að sækja hinn bílinn okkar, þannig sem þessi fyrir utan hjá vinkonu minni sem ég var ammæli hjá helgina. En við erum ekki enda búin að sækja, þannig við erum bara með einn bíl og Brynja var að fara í vinnuna. Ég er ógeðslega svöng, þannig þurfum við að borða og fá mér kaffi og svo hendum við okkur í eitthvað Valentínusar. Föndur! Það er rautt tema í dag. Mátt bara borða rauðinn, Matt. Ólöf er ætlar að byrja að borða bleika jógurt. Og ég ætla að drekka kaffi úr bleikabollanum mínum. Ég gerði lista í síma minn, hvað ég ætla að gera meðan Brynjar í vinnunni. Líka, þetta er bara stutt í dagar hjá Brynjar, ég hef svona 3 tíma til að græða þetta allt. Ég ætla að gera sem sagt, smákökku í hjarta, lummuvöndur mönn, en ég sé svona, hef ég sé svona? Ok, ég er alltaf með mynd í haustum að mér af hvernig þetta á lítið út. Hei! Þannig já, þetta er að dagskrá á Valentínsdag og svo erum við að fara út að borða í kvöld 7:00, mamma ætla að koma að passa. Ég á líka eftir að fara í sturtu. Busy, busy day, ég veit ekki af hverju af hverju ég fór ekki bara í stuss í morgun án að fór að vinna. Ég var frekar bara eitthvað að chilla og fór á æfingu. Borða og fara í stuss. Ok, ég er að fara að gera eitt sem er kannski ógeðslega heimskulegt og tilgangslegt. Þetta er Valentínsdagur og í dag er rautt og bleikt þema, þannig ég ætla að gera afkvæmt á tóstum mitt. Leitt. Hér erum við avocado og hvað er þetta? Einn dropa bara. Ok, þið voru sem voru pæli hvernig bleikt avocado toast liti út, þá I got you. Taste test, bleikt avocado toast. Þetta er bara miklu betra en græna. Bara miklu betra. Miklu betra. Ég henti mér í sturtu. Ólafur var rosa duglegur hérna í leikrindinni sinna með hann. Ég var samt með augun á honum allan tíman en náða fyrir sturtu og ég rosa svolítið tæp á tíma. Klukkan er 2:45 og byrjar að kemur heim 4:30 sensta lagið. Þannig ég þarf að drífa mig út í búð. Eða fara, það loksis, við erum að fyrir fyrsta göngutúrun okkar í sko marga vikur, marga mánuð eiginlega bara. Það er líka bara gott veður úti, sem í. Þannig ég ætla eiginlega bara að hoppa í föt og klæða hann og við ætlum sem bara að fara út í búð. Ertu komin í göngutúr? Ég svolítið langt sem það fyrst í göngutúr. Ég er svolítið bjart. Hæ, Sveiti. Hæ. Hæ. Ok, ég er komin heim, ómaga það var alveg kalt og ég var ekki með húfu og ég var blaut þar. En ég þarf að henda því köku real quick. Ég keypti svona og ég ákvað að gera bara köku í hjarta svona shape-i. Ég ætla að nota Pepsi Max í innihaldin, þá er þetta 330 ml af þessu. Klukkan er 4:30 og Brynjar kemur heim kannski eftir klukkutíma. Það er sérst pælið mín, að gera svona hjarta shape með álpappir. Það myndir að verða meira crazy með einhverju mínútur sem líður. En ég ætla að fara að gera hennan blómvönd. Gutti! Ok, ég fór aðeins og var að hugsa hvernig ég ætla að gera þetta. Ég fann svona vasa og ég ætla að setja bara fullta svona gúmmí í vasan. Blómvöndir fyrir ástina mína. Köku þannig að ég geti líka bara með sama. Allavega, taka dessert heima og horfa á þarna Last of Us. Horfa að byrja, við erum bara að horfa á einn þátt
Það kom þeir haldið fjórir eða fimm. Þannig að ætlum að reyna að taka kannski tvo þannig í kvöld og við erum okkur að koma heim snemma. Ég fekk blóm. Ég mjög glæð með það. Ég elska að fá blóm. Ég ætla að gera mig til og ég veit ekki alveg hvað ég ætla að fara í. Það máta tvo bóli og örgla bara velja eitthvað. Sjá sér ég orðin algjörskvísa. Lillivan. Þeir eru bara að borða það. Jó. Þetta eru að fara. Flame. Man ekki fyrst ég búin að segja það. Já, flame. Ég er setið með hárleggingar. Verða sein? Í kegleikan. Þú mér ekki stað eftir svona tími til baks. Já. Þannig að voru að drífa þig, ég er tilbúinn. Allt sem ég ætla að ætla ég. Ok. Skyrta, Tommy. Já. Barksvasta buxur. Smá skítið og kytið skóri, ég veit það. Ég þarf að drífa þá. Bæ, mamma. Bæ. Bæ, Oliver. Klukkan er 18.53 og er ekkert eitthvað mjög langt frá. Ég er rosalega svöng. En þú? Já, mjög. Ég ætla á mig sushi, nákvæða það. Þeir eru mögulega grindilegt úrval af sushi, þetta er svona japanskur staður. Hvað er þetta? Hvað er þetta? Við erum mætt. Það er kallið þetta í heiminum, hann ekki reyna. Það er ekki ein mannska, það er ekki ein svona til að taka mót okkur. Ég held að 8.7, getum við tjekkað það er enginn að taka mót okkur eins og því. Ok, afsakið. Það er lokað. Þau eru að breyta staðnum og þau eru lokuð og ég veit ekki, við pöntuðum borð fyrir, þú veist, 3 vikum eða eitthvað. Ég fæk mér þessi SMS í dag að, þú veist, minna mig á pöntunina. Ég veit ekki alveg. Hvað ætlum við að gera það, ég veit ekki. Ok, Brynjar. Já. Skoða, geturðu séð hvaða staðir er, þú veist, hvað er laust í kvöld? Við þurfum bara að finna okkur einhvern annan stað, ég er ekki að fara heim. Við ætlum reyna að finna einhvern annan stað til að fara á. Já, já. Ég var að fara að fabrikuna. Þetta erum við að fara núna. Sveita svínið. Ertu sátti með þeim? Já. Hringdi á Sjúsjóðsel, það var fullt og við skoðum daginn á það var allt fullt, sko. En, sveita svínið átti borð fyrir okkur. Thank you, sveita svín. Þannig að við erum bara að púla upp þar og ætlum að búla þar. Og ég var að segja Brynjar, ég held að fyrsta deyti okkar hafi verið á sveita svínunni. Það er fun fact. Til enn 2. Já. Við erum komin heim og við ætlum núna að fara í kósi. Ég erum fyrir að horfa á og komið með mönnsið okkar. Var ekki gaman að borða það? Nice. Og mjög góð matið, við erum bara að springa. Takk fyrir að horfa. Takk fyrir að horfa. Þetta var Valentínsrólok. Ok, bye. Bye.